Ubuhle bakhe. Ndicanda umathafa ndiziduthi igila ndinyuka induli nendaba ngiqhawula amahlathi ngwela imifula okwekhuba ndisisukhula ndikhangela undlela ntle imvula zindinethi izivunguvungu zemimoya zindudula kodwa ndiyazi uba indlela nendlela inentlungu nentlupheko yayo kwaye nentonga entle xa ndemazweni kunye nentyatyambo echokotshileyo ifumaneka emaweni kodwa ndiqala ngobuza uba wuwe lo ntyatyambo komntu nomntu omhla ubuzisa uqhakaza ubhidisa ukujongana ukuqumbisa ubuhle bakho ngamaqeba incindi yobuhle phakulwa kuwe ngelo mhle ngayo ayinangqitha amehlo omya wabhidu xa kuba ubuhle butheni ngelaminitheni basolo buqhakaza busenza imini entle buxela ilanga lohlobo ntokazi cela ukwembesela igama lethi imini entle kuba nguwe owenza imini yami bentle ndikuthulisa isidanga sitheni nto nje sobuhle ukuba bethiwa ngumfula bendiyawusela noze ndikufuze ntokazi omhla unantanga sondiphinde ukubuze wele ntyayamba ngoko sondela ndikuke ungumntu wolwandle awunaxesha lokutsha bayeke usimavuke ngcono kudala bedlala ngawe ngokufika undlovu ayisilwa ngomboko wayo undawo ehlalwa zimpukane inene efondini ungothusa ukothuka kwam kukuthi nje ubuhle bakho bungenza imini yami ifane nephupho Ndawo ndichothozi ngantsomi kuba lichube isikhobo sengwasityala ungachule inkozo sibuleni lichubele inyenyezi zamkazi ngandazanga this is Burathe Asia as always ne okay